Sehlaw ka lawm tuk Bawipa nih caan ṭha han Pathian min thangṭhat in um ko seh. Siakap ti bang US vei thum ka tlawn mi bu he nan mah lawng he nan si a ṭha ngai ka ti. Ka bu bantuk ah kan ruah hna ruam he ka ra lengmang ko. E, kan nu he kan i um ka te khan a vei khatnak nan bu kha kan rak kal e. Ka fale he a vei khatnak kan ra hoi fawn e. Keimah lawng a vei khatnak ka ra ṭhan fawn. A sunglawi tuk ti kha van chim ka duh. Nanmah zong nan ka dawt i caan nan ka pek lengmang caah khan a ṭha ngaite ka van i lawm tuk ve ti kha van chim ka duh i. E, keimah he nan ka sawm tikah hin ka zumhmi cu kan chairman pa nih ti bang khan piantharnak si loin ṭhawnnak a si lai ti kha ka ruah i kan hnulei kha Doctor Za Thio nan sawm rua i amah kha piantharnak kong chimmi Bawipa nih hman bakmi si kaw piantharnak kong ka chim sual si si ahcun siakap te pawl Doctor Za Thio te pawl chimmi kha ka nawn nok dih sual lai caah khan tu cu piantharnak kong si loin nunnak kong ka chim lai i Khrih zultu kong kha tan he kan i kan i ruah hna lai ti kha van sawm kan duh hna i i siakap ati bang a thei cia kan si caah khan kan thawngṭha kal colh ko usih law. Bible chungah hin Khrih zultu kong hi tampi a um i i cawn zong hi a si. Khi piantharnak kong zong hi cawn a si. Cun Khrihfa nun zong phunphun cu kan kan cawng ngai te. Laimi hi khi miphun dang bantukin Bible kong te hna cauk te hna zong tam ngeimi kan si lo. A chim bak te i a cawngmi kan si. Chim le ngaih bak hin kan cawng i. A chim bik kan si lai dah ka ti. Cun a ngai bik zong kan si men lai ka ti. Zarhkhat hna hi chun nitlak zan khuadei in thawngṭha kan chim i kan ngai huar ko. Mah ca cun Bible kong hi a rel bal lomi zong nih hin Biathlam in khi sorry Genesis in Biathlam tiang hi a hrawnghrang khi cu hei thei dih ding tiang khin a ngaimi kan si. Kei hna Bible siang ka kai hlan hin ka pa nih hin zan fatin te hi Bible rak ka chim ko Bible ca si ti a ka chim lo nak khan Bible tuanbia khin Genesis khi Biathlam tiang khi tu le lak khi a ka chimh i Bible siang ka hong kai ah khan ka theih cia lawng te khi lo ya khoi ka dah ka theih hnga ka ti ah khan ka pa i rak chimh tawnmi kha si ko ka ka hei ziak ngai kha bantukin khan aa ziakmi miphun kan si i zapi zaran cu khi Bible biatak lei ah khan zeitindah chungpil taktak kan ṭhan lai ti khawhnak ding ca khan ca te hna kan ngei lo cun ca hna kan ṭial lo tikah hin hiti pulpit cung kan chim bakmi lawng a si caah hin Khrih ah nutling patling sinak ah hin chambaunak kan ngei deuh ko ti tu khi cu al al awk ṭhalo khi a si ve. Mah caah khan atu US kan hong phak tikah hin khi zeilei paoh kha felfai tein a ngeimi ram kan hong um caah hin Pathian thluachuah si ka ti. Kanmah phungchimtu pawl zong hi kan hngalhnak hi Mirang ram kan hong phak tik a ṭhangcho ngai a ruang cu annih kha an hriamnam kha a rak ṭha tuk i Bible siang hna hi a tam tuk. Cauk hna hi rel cawk lo an chuah. Cauk hi seh ka rel ko ti ahhin cun Pathian kong an chuahmi hrimhrim hi rel cawk ding si lo. Mah bantuk ram ah kan hong um caah hin keimah cu kaa lawm ngai tawn. Cu chungin cun keimah zong hi mino ka si caah ka chim tawn ṭheo bang hmailei kan Khrihfabu hi kan chairman pa ti bang kan thi lai maw kan nung lai ti kan chim fatin te kha thi dawh kan si ko ti khan kan donghter lengmang e mino sin ah cun nunnak kong he ka chim lengmang cun tutan zong he zeitindah kan nun lai timi kha kan van zoh ṭi hna lai. Khrih zultu Khrih kong zultu kong kan chim tikah khin Bible nih cun a piangtharmi paoh kha Jesuh zumtu tiah khan khi zaangdam te khan hei ruah a si ko nain Khrih Jesuh zumh i pianthar kan hei timi cu tah zei bantuk cu dah si kun timi biahalnak kha khi a hong leh hong har ngai deuhmi khi a si. Mah tikah cun Khrih zultu taktak kan si maw si lo ti kong chim duh ahcun khi Khrih a zul lotu mi hna i an pianthar dan kha zei bantuk dah si ti kha false converse ti usih law a palhmi thlennak a palhmi piantharnak ti khin van ruat usih law cucu bawmtu a si hnga ti kha van langhter ka duh. I chanthar thawngṭha te an auh i contemporary gospel tiah atu US ah lar ngai. ngaimi an al ngaimi pawl cu zeidah an si kan ti si ahcun Khrihfa na si ahcun na rum lai hei ti bantuk Khrihfa na si ahcun na dam zungzal lai nan chungkhur kha zong thluachuah nan hmu lai ti pawl kha a paw ngai a paw ngai cun a pawt lawng si loin hin a ngeih zong hi nuam deuh cu a ngaih zong hi nuam a ruang cu na rum lai na dam lai na fim lai thluachuah na hmu lai ti cu aho paoh nih kan duh kan duh dih mah tikah chanthar thawngṭha hi tahchunhnak ah Jesuh cawnpiaknak chim a tlawm an ti Jesuh Khrih cawnpiaknak khi Bible caan kan chim sia cu hangsen nan rinmi kha tu hangsen rinmi Bible kha nan nan bu phan ko lo mei sakap phan ko ti mah khi Bible hangsen kong khi tam tuk kan chim lo an ti chanthar ca tahchunhnak ah Lakewood Church timi thoktu senior pastor Joel Osteen ke an soi biknak cu phung phung a chim chung vialte khi Jesuh min ve khan man chim bal lo an ti tu tiang te khi Jesuh min lo pin khan pastor tuan khawh ko rua a chim bak lo an ti sihmanhsehlaw Joel Osteen phungchim cu zarh khat ah minung thong sawm li nan ngai cu keimah zong Houston ah kum khat le cheu ka rak um i a cha ka vong i pum tawn an Khrihfabu hi a ngan tuk ah hin kan nih pawl cu a phak king hrawnghrang khin kan caan dih i a lu a chuah man kan thiam lo kan va phak khin cun pum dih deng lengmang an ngan tuk ngaih an duh tuk sihmanhsehlaw Jesuh kong kha tam a chim lem lo cun chanthar thawng cha ah Bible cawnpiaknak chungin chim lo ngaimi cu sualnak kong hi chim ngam tuk si lo kan chim ngam tuk lo kanmah lai lai pastor zong hi sualnak kong tam kan chim ngam lo hi ko lo maw Khrihfa upa nan si ahcun beer nan ding bak lai lo te chim sual ahcun phuak dingmi pastor kan tam tuk kan chim ngam ti lo sualnak kha sining ten kan chim ngam lo mai milh a si khakha contemporary gospel an ti sualnak ka hmuh ko zongah khan a hmu lo bantuk tein i umter i a kong ceih lo chan kha kan phan. A chung tu in khan cancer hma bantuk in khan hei zawtter ko i Mirang pawl it's okay you will be fine ti a tam tuk caan si rua poi lo poi lo na tha ko lai ti tam tuk ca hin thawngtha biatak zong kha ngaingai cun Bible bia cu kan sualnak kong a khoihtu bak si cu sinain Khrihfabu ah hin kan sualnak kong kan khoih ngam tuk lo kan i hnem sawhsawh cun sual ngaihchihnak kong hi chim a tlawm ngai te sual ngaihchihnak na ngeih lo a si si ahcun Khrihfa na si kho lo ti tluk se Bible cawnpiaknak hi mu sual ngaihchih kan timi cu Bible nih zeiti thihnak a phakpitu ngaihchihnak um ti cu cu sualnak kan hei tuah zan khuadei te ṭah ai ah mah sualnak ka tuah cu poi bak ti a thaizing i tuah ṭhan khi si khi sual ngaihchih si lo cu si sual ngaihchiat si sual ngaihchiat nu le va hna i sik i ngaihchih tuk hi a poi tak si tuzan kan nu he kan i sik cu ti ngaihchiat i mitthli he hnap tuk he i nawl thaizing he i tongh ṭhan sual ngaihchiat si khamhnak a phaktertu ngaihchihnak cu a ti a tuahmi sualnak kha a kaltak bak lai ti ko U-turn bak si ah zu ka ding i poi taktak si a ti si ahcun a ding bak ti lai lo cucu sual ngaihchih timi cu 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 na sualnak hi naa mertak ngaihchihnak hmanh hi mertak han ṭha deuh ka ti mai hlawt na sualnak hi naa ngaihchih bak hau na mertak bak hau i nunnak thar ah nunning thar bak na ngeih hau ti kha i cawnpiak ngam si tuk lo an ti chan thar ah hin mu khati cawnpiak sual si ahcun Khrihfa hi a phok hnga ding met nap tuk an ti mah ca khan pastor te nih an member pawl kha biatak hei chim ruang an i phuak dih nak nang khan cun thawhlawm te an thawh i thingthei te an tuah khawh chung hi cu anmah duh ding tein chim ko hna usih ti an ruah an ti pastor nih kanmah contract in ka chim bia si mu cun chanthar thawng ṭhan lar ngaimi cu Jesuh na zumh cun za ko Jesuh na zumh ahcun a za za taktak maw Pathian cu dawtnak a si na sining te nan cohlan ko zeihmanh naa thlen zong hau lem lo cu na zumh phanh cun za cucu chanthar thawngṭha ruah si biahalnak cu biahalnak pakhat cu thawngṭha bia hi Jesuh na zumh ahcun a za ti tiang lawng hi a si taktak maw ti kha biahalnak ngan taktak si van pe usalaw tahchunnak ah Jesuh na zumh cun za timi kha a van bawmtu biahalnak tuah hna usalaw zum top law za ko Na nun tawn ning kel in nung ko. Jesuh na zum cun za na nun thlen zong hau lo ti khi dos cu. Holo mei na thlen hau lo. Cun na tlaihchan tawnmi kha tuah peng ko. Sui ngun chawva kawl huammi na si si ahcun Jesuh na zum cun za kawl peng ko pumh zong hau lo cu. Chungkhar pumhnak tuah zong hau lo. Jesuh na zumh cun za. Biapi na chiahmi zong aa thlen hau lem lo. Jesuh kan zumh ah hin maw biapi kan chiahmi aa thleng cu. Paul nih zeiti hi kong nak hin zeiti khi kong khi ruat dah u ti. Bawi Jesuh nih zeiti Pathian pennak kha kawl hmasa u. Biapi chiah ning an kan cawnpiakmi cu vawlei kong nang zei kong si? Van kong si. Pathian sunparnak kong si. Pathian pennak kong si. Sihmanhsehlaw chanthar thawngṭha nih tha pek ngaimi cu Jesuh na zumh top cun za. Na tlaihchan tawnmi thil zong kha zeihmanh kal tak hau lem lo. Biapi na chiah tawnmi nan innchungkhar khar siseh, nan pumpak nun ah siseh, biapi na chiah tawnmi zong kha thlen hau lem lo. Na sual tawnnak zong tei hau lo, hei sual peng ko. Jesuh cu dawtu Pathian pei si cu. Na sining te nan cohlan. Sual peng ko, poi lo. Na zum paoh cun za. Jesuh zumhnak nih zeihmanh cawl ve a kan fial lo. Va zumh sawhsawh khi a za ko. Mah zong nih a caah tuar ve ding zeihmanh um lo. Mah sarim ning tein biak khi a si ko ti kha. Thawngṭha phun khat si. A van bawmtu a van pe usila. Na duh le naa pum lai. Na duh le Bible na rel lai. Na duh le thla na cam lai, na duh le rawl na ul lai. Na duh le thawhlawm na tho lai, na duh le mission na kal lai. Na duh le na chungkhur khan na kal tak hna lai. Nain na zuam lo ahcun tuah lo khawh si ko. Na duh le naa pum lo kho ko. Na duh le Bible zong na rel lo kho ko. Na duh zong thla cam lo kho ko. Na duh lo le rawl zong na ul lo kho ko. Mission zong na kal na kal lo kho ko. Kal hau lem lo. Na sushi te kha tuah peng ko. Na chungkhar zong kal tak hau lo cu Bible na kal tak hau te la a ti lem lo. Lo mai. Nin Khrihfa kan sinak nih hin kan nunnak ah khin zeital dah thlennak a chuahter? Na tuah tawn ning, na nun tawn ning, biapi na chiahmi vialte hi tuah bu in hin Khrihfa si khawh a si ko timi cawnpiaknak hi chanthar thawngṭha te an au. Chanthar thawngṭha te an auh chan cu Jesuh Khrih mi Jesuh Khrih chimmi thawngṭha si lo tinak si cang. Chanthar thawngṭha si. Tuah hrimhrim ti cu a si lem lo. Bawipa cu kan sining tein a kan cohlangmi dawkaw si cu. Cucaah cun zei tuah hmanh a kan thlauh lo i a kan fial fawn lo. Mah serem ning tein biak khi si ko. Si cu a si taktak maw? Jesuh nih hong ka zul u a ti tikah hin khi vialte khi nan duh paoh nan nung ko lai tiah a kan ti taktak maw? Jesuh nih a chimmi thawngṭha an si taktak maw hi vialte hi? Lo tu kan nunnak a cuai thlai chun hmanh seh. Khrihfa kan si nain biapi kan chiahmi zong aa thleng lo cu. Kanmah nih biapi kan chiahmi ṭhiamṭhiam kha kan zulh ko. Pahnihnak ah kan duh ah zarhpini kan i pum i kan duh ah kan i pum lo ko. Thawhlawm zong kan duh ah kan tho i kan duh ah kan tho lo ko. Thla zong kan duh ah kan cam i kan duh ah kan duh lo ah kan cam lo ko. Hi contemporary chanthar thawngṭha ning tein Khrihfa kan si. Zapi zaran hi cu chim loin Khrihfabu kan hnu le zong ka chimmi Khrihfabu kan i ṭhithruainak hrimhrim hi Khrih zultu dirhmun taktak kan va phak hnga ding kong kan ruat lem lo. Biakinn thar kan sak khawh khawh phot. Zarhpini bulletin kan ṭial khawh i caan hmaan tein kan thok i caan hmaan tein phung kan chim khawh phot cun a za ko cu. Ka chim ṭheo i extreme ngai ka lo nain Jesuh te hi biakinn an rak sa bak lo. Mei zong an vang lo. PowerPoint le computer le bang hi cu an hmang lo hrim. Kei hi computer um lo phung chim kho lo ding ka um cu. Jesuh hi ra taktak seh la. PowerPoint han phung chim hnga maw? A chim bak lai lo. Biakinn zong sa lai maw? A sa bak lai lo. Cucu cucu a hmaan taktak mi khi si ko nain kan cohlang duh lo cu. Kan nu le zong ka rat kan timi hna. Do what Jesus do. Jesuh nih a tuahmi hi Khrihfabu nih cun a tuah awk a si ko ee. Jesuh nih biapi a chiahmi kha Khrihfabu le zumtu nih cun biapi a kan chiah awk a si ko ee. What would Jesus do? Sikhun ah Jesuh nih zeidah a tuah lai? Jesuh hi mi tlawm mi tam he khiar lo cu amah zultu taktak tu khi biapi a chiami si Jesuh hi. An khawh ka ruat tawn cu Indiana lei pawl zong cu an bu ngan tuk hna kaw caan an kan pek pawl caan ṭha ka lai ka huai hna. Mi tampi nan si maw i porhlaw lai u cu lo nan tuahmi pa um lo hi. Nanmah bu nan ṭhan tuk ruangah hin kaw siakap te bu te hna an zor. Nanmah thawngṭha nan chim ruangah an piangthar a karhmi bu nan si lo. Khrihfa cia hong i ṭhialmi lawng te an si ko. Khi Khrihfa zong khi zultu taktak an si lem lo. Mah duh ning te Pathian biami lawng te an si. Porhlawt awk kan nei lo. Jesuh nih hin mah duh ning in a zulmi minung khi a kawl bal lo. Amah tining te na zulmi zultu tu kha tlawmte an si zongah kha kha biapi deuh ah a chiah. Cucaah cun biahalnak pahnihnak vong kal usih law zum lotu khi a cunglei ka chimmi vialte le atu nanmah kanmah nih kan zumh tluk hrawng tein hin Khrihfa si tham cu mah duhmi rian te ṭuan si ko, mah serem ning tein nun si, sualnak kaltak zong hau lo, pumh lengmang zong hau lem lo, thlacam fel zong hau lem lo. Lo mei atu atu nanmah Khrihfabu nan nun ning tluk te hi Khrihfa si cu a si ko tiah zum tu khi zum lo tu khi va chim hna u law atu ban nanmah tluk te bak hin Khrihfa si ve hna seh law Khrihfa biaknak hi Bible chung Khrihfa muisam le Jesuh dirh duhmi Khrihfabu a si taktak hnga maw? Bible ca khi NT khi Bible cathar khi mah thai khin biathlam tiang khi rel law atu kanmah phun Khrihfabu he atu nanmah kanmah phun Khrihfabu he pakhat hmanh um lai lo. Mah serem ning in a nungmi, mah duhmi rian kha mah duh tein a ṭuan komi, Jesuh ca nun aa tim lomi, hi zat hin Pathian nan biak cun a za ko ti hi Bible ca chungah um lo. Zeitu dah ti? Biathlam chungah hi ti um ti hlah u, kik lo lum lo um ti hlah u. Nan kih si le titin kik law law Khrihfa nan si le si law law u nan si lo si le si lo ko u ti khi si si lo ko u. Cucaah cun the cost of discipleship an ti Bonhoeffer te hna nih cun Jesuh Khrih zulh man hi Khrihfa si man hi fak bak dakaw a man um ko dakaw mah serem ning te cun si khawh si lo hi ti hi missionary le vawleicung a thleng taktakmi Khrih zultu hna nun ah cun a lang. Kan bu mino pawl kha mah kong ka cawnpiak hna. Jesuh nan zulh ruangah zeital nan sung balmi um maw ka ti hna. Pakhat nu nih siathong ka sung balmi um ko ti si. Zeidah ka ti. Friday ning a zan ah Bible study na kan tuahter ruangah kan sianginn ah volleyball team try out ni he aa tong i Bible study tu ah ka ra i volleyball try out ka kal kho ti lo an ka thim lo. Jesuh ruangah volleyball team ah kaa tel lo ti. Zumtu hi mu Jesuh a zultu taktakmi cu sunparnak rian ruangah hin kan sunghmi um bak hau ko. Kan pekmi sacrifice kan tuahmi um hau cu. Cucu the cost of discipleship Jesuh Khrih zulh man te kan ti hnga. A man ti Lai holh a um lo caah khan cost timi khi Lai, Lai holh a um lo caah khan a man tiah kan tinak si. A man hei ti ahcun hei cawk man Jesuh hei hei zulh khawh ruang va hmuhmi kha lo a man ti ah hin mu nan khi chim duhmi si lo. Zumtu nun Jesuh taktak Jesuh a zultu taktak hna nun ahcun an nun ah hin zeitin nun raithawinak aa tel bak dakaw. An duhmi hna an kaltak dakaw. Biapi an chiahmi hna an kaltak huar Jesuh nih biapi chiahmi an ṭheng an i ṭhial dakaw. Cun Jesuh nih timi cu nan ka zulh lai tikah a man tuak hmasa u law a man tuak hmasa u. Luk 14:28 ah nannih lak i pakhat nih inn sak aa timh tikah hi rian hi a dih tiangin ka phaisa nih a ka zo lai maw zo lo ti hngalhnak ding caah ti a ṭhu hmasa i pei zeizat dah a dih lai ti kha a tuak hmasa cu. Cu bantukin a tuak hmasa lo ahcun te a inn cu a hram a thok hnu ah dih kho ṭung lo a um lai i a hmumi paoh nih nihchuak an saih lai. Hi pa nih hin hi pa nih inn sak a hei awt i a dih khawh ṭung lo hen hi an ti lai. Zultu pawl nih kan in zulh lai an ti lio a chimhmi hna si cu. Kan in zulh lai nan ti tikah hin nan ka zulh lai tikah hin zeizat dah man pek hauh lai ti nan tuak taktak maw? Lai lungthawh pin nan lungthawh i kan in zulh lai nan ti sual sisi ahcun inn a sak lai ah ṭhu i tuak tam sa lo bantukin lamtan ah nan i let lai daw nan kir ko lai cu. Cu tikah nihsawh nan tong lai. Nan ka zulh lai tikah hin ti nan inn le nan lo nan kaltak hau lai dakaw. Na nupi na fa, na innchungkhar, na duh bikmi rian, na pawcawmnak rian hna kaltak hau lai dakaw. Na ruat hmasa maw ti cu. Mah vialte na ruah hnuah aw Jesuh nangmah ca nung ko ning, in cohlang cang ko ning tiah na ti taktak maw ti khi si. Zulh man. Inn sak tip tikah tuak hau mi zei ti si. Ka rian hi a dih tiangin zeizat dah a dih lai ti kha hngalh hau. Khrihfa kan pianthar hlan hin rak tuak rak hau bakmi cu a ṭha tuk hnga ti ka ruahmi kan si cio lomi a paam tukmi cu Khrihfa ka si cang lai caah hin Jesuh zulh hau cang lai. Jesuh kan zulh si ahcun keimah ca lawng ah nung lengmang ti loin Jesuh ca nun hau cang lai ti hna khi hngal hmasa bu tein piangthar u law ṭha taktak ding khi si. Van ṭhat lai kan van chia lai mi cu kan nu le kan pa Khrihfa si hna kaw mi van ṭhat van chiat te ko keimah nih cun. Khrihfa cu kan cang dih top nain Khrih zulh timi Khrihfa taktak kong kha fiang bu ten Khrihfa a simi a um lo tluk kan si. Mah kha ca pakhat pakhat pa nih discipleship timi cauk ṭial ak timi sia hihi tihin Khrihfa zumhnak hi Jesuh chan ahcun Khrih hi zul zulh dingah fiang bu tein Khrihfa an rak cang dakaw. Zeitik chan ah dah hi cawnpiaknak hi Khrihfabu nih an thlau hnga timi cauk a ṭial cu. Amah chimnak ahcun zultu pawl nih thawngṭha an van chim Paul te hna thawngṭha an van chim i Constantinople nih Rome pennak pi kha an duh a duh lo ah Khrihfa ram a si cang ti thawng a thanhnak nih khan Khrihfa pawl i Khrihfabu i sining taktak le ṭuanvo kha mah zum lotu vialte a tawinak in cun nawlngeihnak Khrihfa nan si dih cang tiah thawng a thanhnak khan atu bantuk zumhnak deupi ah thok. Hi caah annih kha pianthar ruangah Khrihfa an rak simi si lo. An siangpahrang nih kan ram cu Khrihfa ram a si cang ti thawngthanhnak in khan Khrihfa an hong can tikah donghnak nih a si Khrihfabu kha Jesuh nih a duhmi Khrihfabu pungsan si ti loin cozah bantuk i uknak phung bantuk nawlngeihnak bantuk cun Jesuh lio i biapi an chiah bikmi Khrih zultu ser hna kha zei a rel ti lomi bu ah a chuah. Mah caah cun atu an ti ṭheumi cu kha Rom siangpahrang pianthar ruang i vawlei mi vialte an, an pennak vialte Khrihfa an rak cantermi hna kha Khrihfa thattu si ti an ruah. Cucaah zumhnak hmaan taktak Baibal le Khrihfabu timi kha a tlauter. Kem zong ka ruat tawn cu cucaah ka rel cu ah Laimi zong cu kan si ko lo maw? Khrihfabu chungah kan chuak, Khrihfabu chung kan ṭhang, choir kan sa i Jesuh Khrih hodah a si ti fiang i kei khi ka sualnak khi zei bantuk minung dah ka si, zei ruang dah Jesuh ka herh i aw Jesuh hi pei Pathian fapa taktak si. Cucaah cun hi pa hi zungzal nunnak ca lam ngeitu, sersiamtu a si. Hi pa dawtnak hi a va lian ngan e. Aw hi pa ca hin cun ka zeizong vialte amah ca ser si ca ka pek ve ko lai ti bu in piangthar ding khi kan si. Peter te zong cu an zulh ve, an zulh ve, an zulh ve, an zulh ve, an zulh ve. Vailam thih tik cun zam tak. Ngaingai cun Peter tluk hman kan zul bal lo cu Jesuh hi. Peter a zam a zam hlan tluk hman khan kan zul lem lo. Peter te cu Bible nih zeiti Jesuh cu a va kal a va kal i Peter te unau rual cu a va hmuh hna auh hna an zulh. Jesuh nih zeiti hna nan sur kha kaltak u law zeiti ka zul u. Hong ka zul u ti hna daw Peter nih an tuah ti Bible nih an sur kha an kaltak i an zulh. A tawinak kan chim si ahcun kan theih tawn bang an pawcawmnak rian kha an kaltak i an zulh. CCBC hi Jesuh hong tup te hong chuak seh law. CCBC Khrihfabu hna biakinn ṭhapi zong nan nei. Hong ka zul u. Hohmanh thingthei dawr mitthlam cuang lo te, sushi dawr mitthlam cuang lo tein, company mitthlam cuang lo tein, aw Jesuh nih a kauh tiah tup tiah i thawh ngam hi titin a har ngai men lai cu. Peter cu an i thawh bak cu. Sihmanhsehlaw cu tluk i aa thawhmi hna man cu zeitluk in dah rak no rih kan ti si ahcun harnak phak taktak cu an zaam ṭhan ko. Aman nan tuak cia lo. Aw Jesuh ka zulh lai i sunparnak rian a ṭuannak vawlei na ral lai i vailam a va thi te lai i keimah lila zong hi vailam ruang hrem ka si ve te lai tiah fiang buin zul hna seh law vailam an tah lio ah khan an zaam lai lo. An zaam ko. An zaam i Jesuh nih cu zaam a zaammi pawl kaltak cu a duh lo caah kha hong kir ṭhan i sur an an rian ṭhing te kha an kir dih cu mi fanau hna. Jesuh um ti lo tikah khan sur an vorh ṭhan. Jesuh nih a rat hnawh ṭhan tikah nga tampi kha an tlaih i kha hnu in khan a kut thirkhetnak hna kha piah hna tikah Jesuh kha aw Pathian fapa hi bak pei si ti kha an pemh. Cu tikah cun zeitin na si? Peter te kha Jesuh nih halmi hna cu mi an kal dih tikah Jesuh nih a halmi hna cu nannih tah nan kal ve lai maw? Nan ṭin ve lai maw nan inn ah? Peter nih lehmi cu tihin si. Nangmah chungah hin zungzal nunnak um ti fiang biatak na chungah biatak le zungzal nunnak um ti fiang tein kan hngalh caah hin kalnak ding dang hmun kan nei ti lo ee. Nangmah kan nin zulh ko cang lai ti. Cucaah cun dakaw Jesuh nih zeiti lungtum Peter nangmah cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai. Ngaingai cun Khrihfabu kan timi hi zei lung cungah khin dah Jesuh nih a dirh kan ti si ahcun Jesuh lawnglawng hi nunnak a si. Jesuh hi ka kaltak ti lai lo i Jesuh ca ka nung cang ko lai tiah biakhiahnak a tuak bakmi pawcawmnak kong le thil dang thil dang vialte kha philh in Jesuh ca si cang ko ning tiah thinlung aa thlekmi Peter cungah khan Bawipa nih a derhmi Khrihfabu si cang. Mah tik Jesuh nih a derh i Peter te nih cun an zamtak ti maw Jesuh cu? An zamtak ti lo. Mah ni thok cun thawngṭha an chim sual. Thawngṭha an chim i an thah hna tiang do thawngṭha an chim. An thi bak si. Mah ca cun ka ti ṭheo tawn cu. Khrihfa na si ahcun na dam lai, nan innchungkhar khar thlua nan chuak lai. Na rum lai. Khrihfa zumtu si ahhin rum siseh law, dam siseh law, thluachuah hmuh siseh law, a hmu biktu ding hi zultu 12 an si. An hmu maw? An hmu lo. Motorcycle hmanh an nei lo. Biakinn ṭhapi chung zong an i pum manh lo. An chungkhar zong kan nu ka fale te lawm tein ihṭinak caan zong an nei lem lo. Sarthih bak an thi. Bawipa ca an nunnak hi sarthih bak an thi dih an dihlak tein. Cucaah cun thawngṭha hi na serem ding te hin Khrihfa si ko. Bawipa cu na sining tein pei an cohlangtu si ko cu ti hi a si maw? Na hong ka zulh tikah na ka zumh tik zeihmanh kaltak hau lem lo. Na sining kel tein na nung ko lai timi thawngṭha bia hi Jesuh chimmi a si taktak maw? Si dawh si lo. Cu tikah ṭhu hmasa in a dih tiang tuak hmasa. Tuak hmasa lo cun inn a hram na thok hnu ah dih kho lo na um lai. A hmumi paoh nih nihchuak an in saih lai. Hi pa nih hin sak a hei ot ve dih khawh ṭung lo nan ti lai. Ngaingai cun kan zumhnak hi ṭhu hmasa in ruah bak a phu ko le nau hna. Ka zum taktak maw Jesuh hi? Kan hnulei zong ka rat zong kan chimh hna rua. Alice timi Falam nu te ka hin mission kong an cawnpiak an cawnpiak i Turkey ram ah mission a kal cu. Kanmah mission department zong nih online ah khan mission night kan tuah caan khan biachim kan sawm i a ka chimhmi cu Turkey ram ah cun hotel ah kan riak i ni thum chung ni fatin te Jesuh kong cu kan chim ti cu. An i thumnak zan ah hotel ah ki te ka ba tuk i ihkhun cung khan ka thlu ka ril ko i ti. Khua ka ruat ti cu mi ka chimh lengmang mi hna Jesuh hi keimah nih ka zum taktak maw? Ka ruah tikah Ia Jesuh hi keimah nih pei ka rak zumh taktak lo hi. A cawn in pei ka rak cawn, a uar in pei ka rak uar i Turkey ram tiang ah phungchim in ka rat hi. Jesuh a uar in ka rak uarmi si ti ka fiang. Saya pa mission ka kal hnu Turkey ram ah pei kei cu ka va pian thar cu khat. Mission tiang kal hnu hmanh ah hin Jesuh Khrih zultu taktak si lo pin hin Khrihfa rak si khawh rak si ko le nau. Mah saram ning pin hin Khrihfa si khawh hi a si ko nain Jesuh Khrih zultu taktak cu kan rak si lo. Cu tikah i hal ding a rak si. Hi Jesuh hi ka zumh Khrihfa ka si ka ti tikah hin zeizong te khi ka nunnak ah hin tlung seh law Jesuh ka zamtak ti lai lo tiin ka thinlung he bia kaa khiak taktak maw? Hei tuk Lai pumhnak cu nanmah bu hi zeitin nan si cu ka thei lo e. Nan nih bu hi nan ṭhangcho e me pei ngai. Hlan ka ratnak nan ṭhangcho ngai te lam kip in mu. Laibu a ummi cu pumh caan hi dawr ngeitu pawl an sushi le an thingthei an manh ning in aa ṭhial cu. An manh thla zanlei pahnih hna kai. An an salaw si le 12 hna hong ṭum. An manh si le a kai ṭhan. Kan pumh caan hna he kan sushi zuar ning hna thleng ko cu. Jesuh Khrih ca i sushi dawr kaltak i Arab ram i mission kal cu chim loin pumh caan hmanh he caan tampi ahcun Jesuh nih a kan uk lo pi. Cu ko lo maw? Priority kan chiahmi a dawh lang cu kan sining hi. Chungkhar zong Bawipa nan na pekchanhnak ah Khrihfabu nan na pekchanhnak ah a caan caan cun Khrihfabu hna nanmah CCBC um lio hna i feng Indiana i Dr. Hre Kio te hna bu bantuk Reverend Dr. Thong Ling te hna bu bantuk hong lu hong lu i pumh ti lo ziar zong foi te cu pakhat pa kan i tong cu kanmah chung cu aa pum bal lo cu khuate an rak um lio khan chatchir men tuan cu ziah ka dua zeitin na si mah nan khua nan um lio khan chatchir men na tuan he khan na pumh bal lo ka ti a sia tong Indiana um cu tha tak sia ka ti cu ya ka ti mi kan tam tuk an kan theih lo i pumh lo ngah ti cu CCBC um ahcun pumh lo ngah ti lo ai siakap nih nan zapi tein nan i pumh lo bang mit von chin an theih dih hna eh annih chung an i pum lo tiah thawngthanh hau ding nan um tik cun CCBC um i pumh fel ah hin Hrekio te bu hong phak i pumh ti lo foi te ṭhiamṭhiam rih. Kha bantuk level zumtu kha Jesuh Khrih nih a ka zultu a ti taktak ko hna maw ti kha dawkaw i hal peng hau mi su le nau hna. Sam hi ka duh tuk e Bawipa ka thinlung hi zeiti ka pur cikcek lo ka tap cikcek ko tuah kan thlen sual maw ti. Keimah zong phungchim ka va i nan ka sawm i vanlawng te hnan ka zuan cang ka ruat tawn cu phung hi ka chim ko nain Pathian kan hlen sual ko rua ka timi hi tam tuk. U le nau hna tuzan sawm kan duhmi hna cu full convert a hmaan lo piin a hmaan tuk Khrihfa ṭha ka si tuk ko rua tiah kan i ruah sual lo ding a biapi tuk. A biapi tuk. Khrihfa hi na pianthar hnu ah maw na luh silole pianthar hnu luh kan timi cu Jesuh hi biak a phu i amah chan nun a phu i zei thil hmanh tlung ai kon amah ah hin biatak le nunnak um ca hin ka zul cang ko lai ti biakhiah i Khrihfa luh khi si. Keimah zong hi mah kong ka chim fatin te cu a thar bak in thok ka duh. Norway cawnpiak ka kal lio ah pakhat pa piangthar kho lomi pa mi fel takmi Thantlang si cu a sia thong hi hi Sunday school hi a ka neng tuk eh a ka ti cu ziam hi ka ti Sunday school khan Bible kong kan cawn viar ṭung le nan kan chim a thei bantuk kan um ṭung kan zum kho ṭung lo kan i nunpi ṭung lo le a theih le kan theih nan chim ṭhan zong kan theih cia lawng te saka pianthar a har ngang e ahi a Sunday school te rak um hlah selaw kan pianthar hna ol deuh la a ti cu sing ngai ka ti keimah zong he a thar bak kan Buddhist van luh ta i siakap nen ṭha tein ka cawnpiak selaw a thar bang Khrihfa sining ti te hna ka duh si na Hei caah Khrihfa hi piangthar taktak kan maw kan si silole zeitin na nu le na pa Khrihfa si caah dah Khrihfa na si. Khrihfa zumtu na rak i thawknak kong kha ruat ṭhan tuah. Zeitik ah dah Jesuh kong cawnpiaknak na fian i na cohlan taktak na fiang maw? Atu ah tah na fiang cang maw? Cu Jesuh kong cawnpiaknak kan timi cu Jesuh Khrih khi Reverend Dr. Zathio te pawl an kan chimhmi vialte kha van theih i tluangzuk te hna nih an kan chimhmi vialte kha van theih i ko lo mei evangelist vialte hi kan pastor pawl an kan cawnpiakmi biatak vialte kha van theih i zeitin aw Jesuh Khrih zumh tlak bak si a caah hin nung dingah sermi ka si ka nung ve cang ko lai ti biakhiah khi pianthar hnu i Khrihfa can cu si. Nang tah zeitindah na rak i thok? Kan hawipa pakhat hi a pianthar thei hlah kaw na piangthar ma tian hal paoh he thin hung cu. Ka dual ka thar ve ko rua ka fel tuk ve ko he nan mah he zeihmanh kaa dannak um lo ti si. Zeitik ah thawngṭha na rak cohlan zeitik cawnpiaknak dah ti kha a thei ve hlei lo. Amah chimnak ah cun leithuan ka kal pah chuk ka zuan pah khin ka lungleng tuk i Jesuh kong he ka ruat i mah ri te cun ka piangthar ruat i ka ruah ko ti si. A zeitik in nan va pianthar kha a biapi lai lo i ani hin nan sining tu ah hin Jesuh Khrih cohlannak ah hin zei si na zum ahcun na za ko na duh paoh khua na sa kho ko lai na sining te an cohlan ti i ke lungthin hninhnonak hrawnghrang tiang lawng in Khrihfa kan si sualnak nih hin a palhmi Christianity pi kha a chuahter. Khrihfa a si taktak lomi Khrihfa bantuk pi bu kha a chuahter cu. Tuchan Khrihfabu zong ah hin le zumtu kan sinak biapi tein kan i halmi cu Jesuh hi ka bawi le khamhtu ah ka cohlan tiah bia naa kam lio ah bawi zawn nih na nunnak ah mah duh in nung ti loin Jesuh hruai ning in a kal Jesuh hnu a zulh a hau cang te lai ti kha na rak ruat maw? Bawi kan timi hi bawi bak khi cu Lord ti cu nun uk ti khi va si cu. Tahchun atu Min Aung Hlaing hi ahum nih kan thim na loin bawi bak si cu Kawlram ah. Bawi a si tik cun tutiang ti Hakha zong a uk ko hna. Lord si cu Min Aung Hlaing nih zan lei panga hnu nan i pum lai lo order chuah ciam tu Hakha na pum lo. Dai te um ko. Min Aung Hlaing a bawi cu. Cutan Jesuh Khrih hi zeisi ka khamhtu le ka bawi tiah ka cohlan ti i tipil na in lai ah khin bawi timi cu ka nunnak kha amah a bawi te lai i ka duhmi thil vialte kha Jesuh nih a duh lomi cu ka tuah ti te lai lo. So lo a biapi tuk i ka chiahmi zong kha Jesuh caah a biapit lo sual si cun ka kal tak te lai. Jesuh nih a biapi timi a mission ah khan amah nih a ka pekmi phrang vialte hmang in hmai ah ka kal te lai ti kha hngalh bu tein na bawi ah na cohlang maw? Jesuh zulhnak nih chuahpimi vawlei pumsa nunnak nih a sungh ding tampi um cang te lai timi cost na tuak ta hmasa maw? Hei tuak ko law vawlei kan duhmi le biatak i cawnpiaknak cu aa ralchanh bak. Atu kan office secretary pa kha aa capo ngai mi si. Siathawng phung nan chim lak ah hin mi vialte lak ah hin a vuak lomi pakhat te ka theih ti cu. Zeidah vuak lo ka ti. Bible le hi vawlei hi tlaihchan hlah u a timi a vuak bak lo ti. Lo maw? Hi vawlei hi tlaihchan hlah u. Vawlei mi nan si lo nan kal tak te lai hi. Minung nih an duhmi hna cu an ziam cuahmah. Hi vawlei mi nan si lo hi. Cucaah cun nan rat chan, nan nun chan, ser nan si chan Pathian sunparnak ca tu hi biapi deuh ah chia u ti. CBCUSA office secretary nih cun thawngṭha vialte lakah a paoh lo bik cu hi vawlei hi tlaihchan hlah u. Nan kan chimh peng ko nain kan tlaihchan peng ko. Zultu 12 nih hin maw Jesuh an zulh cang hnu cun an tlaihchan ti lo. An kaltak bak ko vawlei kha. A mak ka ti. Zultu 12 cu chia ko hna kan hnulei ka rat zong ka chim kha. Kharsan kong te hna chim hi a fawi ngai nain si cu a har bak cu. Hi vawlei hi tlaihchan ti hlah Carson siangbawipa America rampi cu a kaltak bak ko cu. Ka dual hna hi hi Walmart vialte kaltak e. Cawk cawk lo sa sa lo mei. Kan GK tetta chung i a uihmi cawnhuk hmanh hei tam ning hi nupi fel lo tamnak inn chungkhar hrim si ahcun kan cawnhuk hi kan hlonhmi tam deuh cu. Kan an hringso cawkmi kan hlonhmi tam deuh cu. Hi bantukin cawnhuk le khuaihliti luannak ram ti awk tlak in a nuammi. Rian kan ṭuan hmanh ah kan kut te zong cak bal lo si US ah hin. Leidip kan hmuh lonak hrim cu sau tuk. Leidip hmuh ahcun khualtlawn hau hi. Lai lei tham ahcun zingka kan hong vak kan hong ṭin ahcun kan ke cu nan theih ko kha. Original khala hmanh tlau si. A thur tuk hen lo kan kal i kan tun pah kha aho si hrim kan i thei lo. Thau le thau hmanh kan i thei lo cu he chairman pa te ko he. Hmai phiah ta do hau. Mah lo ahcun palh sualnak sa auh hmanh ah khin. Kha bantuk ram bak in khan US ram bantuk hin kan um tikah kan i nuam tuk a sunglawi tuk. Kei hin kei hi khual ka tlawng ngai ve ti Laimi thawng in. US kan phak kan van ṭha tuk ee Pathian. Ramdang phanmi nang kan pianthar kan pianthar deuh sia ko ning kan i lawmh deuh ding si ti ka chim theo. Ṭha taktak khi dawk si cu US hi. A ṭhat tuk ah a ṭhatnak kong hmanh kan hngal tuk lo hi si ko lo mei. Kan nih tham cu zeitindah bank card chung han tangka a ṭhial hnga ti zong kan theih ṭung lo. Paycheck a dih paoh ah e a phan cang kan hei ti kan nih rian tham cu hei ti a pin hei hme e salak lawng cu pei kan rian si ko cu. Khoika in dah an rak kuat ti zong kan lungfiang lo hrimhrim. Lamtan hna tlau sual la hnga ma ti zong kan tuak lem lo. Hong zungzal ko nan ṭuan mi kha. Ka ruah har sa. Tu le bang cu hi Apple Pay te hna chuak i tangka khat zong hau ti lo. Kan cell phone kha kik kan hei ti a hei kan a hei kan a hei kan zuk a hei kan sa kan hei lak. Hi bantuk ram hi khuaruah har lo ṭhat cu. Kan i pum zong kan khua zong sik lo a nuamh khawh ning hi. Tu le bang cu a ṭhat tuk ruangah hin aircon rawh sual cun pumh huam lomi kan tam tuk cang cu. Nan bah bu hmanh hi aircon rawk ci sel sel zarh hnih pumh nan huam lai lo. Ka chim ṭheo cu thau nan um lio aircon cu a min hmanh nan theih bal ṭung lo pi. A um ti hrim nan thei lo. Laitlang kan um lio ah si ko lo maw? Rengkun hmanh ah khin aircon rak um lo eh. Atu Bible siang ngeitu pawl nih khin aircon hme tete an rak ngeih khoi dah an ngeih ti si cun anmah an ihnak khan ca khi an cawk. Mileng khan cun lin tut anmah ihnak khan van lu ah a dai cu. Zapi ca hman hman khawh rak si lo. Cu ram cu maw cu tluk i tlaihchan awk a tlakmi a nuammi ram cu Carson siangbawipa le Judson siangbawipa te hna nih Judson te hna nih an fiang aw Khrih zulh hi mah seremnak ram ah AACC um si lo ti khan fiang. Hi kaltak in hin thawngṭha ca nunnak va pek he Khrihfa rian si ti khan fiang i ka lo hmur lo te nan thawh ko. Kei mino pawl ka tonmi hna cu Laimi Khrihfa kan sinak hin hmuh lai ka ngaih bikmi cu Khrihfabu chung i mah serem te a pummi pawl chan hi cu ti awk ṭha hlah kan hei hmuh peng ko lai kan thih tiang cu hmuh lai ka ngaih bikmi cu America bak a ṭhangmi kan nau le fimthiamnak ṭha ṭha a ngeimi hna nih vawlei kaltak in aw Bawipa ca kal ko ning tiah thawngṭha caah US ram hi an chuahtak in thawngṭha nak ram i an pawh laimi hi hmuh kha ngaih bik. Bawipa zong aa lawm lai dah ka ti mah kong ah cun. Cucaah cun kan hnu le zong kan chimhmi hna khua ka zumhnak kong khua ka ruah tawn tikah mission director hon thim ka si zong kaa lawmhmi cu okay. Ṭha tuk Bawipa kaa lawm tuk. Laimi an um lonak ram ah mission kan ṭuan cang lai tikah. Pathian sin a lawmh biak chim bak. Nanmah cio thawng in hin anai zong kha CBCUSA presentation ka tuah. Laimi vawlei cung i sifak bikmi sifak bikmi kan timi hi kanmah te kan i tipi na hin dawk vawlei nih an kan ti cu amak Kawlram sifak bik Kawlram ah khin Lairam sifak bik tiah UNHCR bak nih ca ṭial cu. Cucaah cun kan sifah hi tayawin si. A fak taktak khi si. Nan thei ko cu Laitlang kan sifah ning kha cu kan si a fah tuk ah hin dawk sifah zong kan i ziak lan cu. Hakha ka hong tlung i lungbiak inn ah phungchim an ka thiah i pulpit cung ka nawl hna cu ka dawl hna ka kal hlan kha ka si rak fak tuk ko. A ba i lakphak ti ka din mi hrim kha tam tuk ka pek lomi zong nan tampi ko lai. Lakphak ti ka rak din i ka cham manh lomi nan um sual cun kan dangh te ruat law nihin ni thong ka ngaithiam te pulpit cung kong nawl na. Lakphak ti hmanh kan ding kho lo ko Lairam ah maw. Tluk si fakmi kha Bawipa nih a kan cawisan tikah hmuh lai kaa ngaih tukmi cu amah hi Carson te hna nih a luan ciami kum 200 ah Jetson nih a rak kaltak cangmi US ah hin dakaw Jetson a thih hnu kum 200 kan nih cu kan hong phak ko cu. Jetson nih a luan ciami kum 200 a rak kaltakmi ram ah Bawipa nih a kan cawisan i dollar kan ei i American sianginn hna kan kai i Mirang holh hna kan thiam i Laitlang ah mi bawmh cu chim lo bawmh a rak hau tawnmi minung hna kha tu cu mi bawm khotu kan si cang. Mah tikah duh a van nung tuk dingmi cu zei si? Thlarau le biatak in Jesuh hi kan biak i mah saram ning in si lo amah a ti ning tein kan biak i kan fale tampi nih US i Bawipa nih a cawisannak hna thluachuah hi hi seremnak pe kaltak in thawngṭha ca nung ve ko ning te bia an khiah laimi hi hmuh ka ngaih bik. Cu zong cu Khrihfabu zong nih hin biapi bik ah kan chiah dingmi si ko. Kha bantuk vawlei kaltak in Bawipa ca nung ngammi zultu taktak an i chuah khawh nakhnga ding ca hin kalpah hnor in ngah lo cu. Cawnpiak bak an hau. Lam hruai bak an hau. Thlacampi an hau. Bible ruah an hau. Kalpi zong an hau. Anai kha kan mino minung pahra Kenya an kal Africa ram ah. Zarh ni ni 12 an kal i dollar thong 50 dih cu. Biakinn kan sak lio si kan leiba tam ning he amak. Kan leiba he thin dir so kan khup sel kai hna cu ka khan niam ko ka lang la lo. Kan upa pawl nih khan nai ka va tlung an ka hal cu. Sia thong hi tangka pam tuk lo maw hi tangka kan ngeih lo lio i kan mino hna mission ni 12 kalnak i thong 50 dih ko cun ti pam tuk hen ta ka ti. Anmah duhnak cun a pam tuk hen ta ti seh tin duh cu ma ca khan pam tuk hen ta ka ti. A pam lo cu. Kan fale hi Khrih zultu ṭha nih chuah taktak khawh nakhnga ding ca hin nu le pa vialte nih thingthei dawr rian ṭuan tak, sushi dawr ṭuan tak anmah pi lawng inn a rak chiah i hong ṭin in rawl chumh piak. Zarhpini voikhat pumhpi hin zeitik hmanh ah zultu ṭha nih chuah lai lo. Tuahpi te hna an hau, kalpi te hna an hau, hmuhter te hna an hau. Nan bu ah tette khan cang ma thei hlah. Kan bu khi keimah peng nih ka cawnpiak hna mi kan sawm bal lo kan camp ah khan voikhat cu keimah lawng te nih cawnpiak cu ka ti kum hra nak hnu ah si lai dah ka ti. Lo Taluk ram ah mission kalmi nu te kan sawm. Minak nu le Mirang nu Taluk ah an kal rak cawnpiak hna cu. Mirang nu nih cun ti hna cu. Kei high school ka kal in Taluk ram ah mission ka kal i ti. High school an si lio khan Khrihfabu nih an kalpi hna cu. Mah tik cun Taluk ram ka hmuh tik hna ah khan oh US ram ah zeitluk an dah mi thluachuak kan rak si ti kha ka fiang i ti ka tlung kho ti lo ti. Thawngṭha an herh dan kha ka zoh tikah khan a kir hrim ka kir kho ti lo i high school short term mission trip in cu a tang lan cu. Amah i chimmi cu US ah cun ti Bawipa sinah lawmh bia kan rak chim lawmh bia chim awk kan rak ruah lomi pawl cu electric te hna si. US ah hin electric kong ah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim awk kan rel lem lo cu a ra zungzal phun ah kan ruah ceu zungzal phun si ko lo mei phone a dih paoh i palak khon sawh paoh atu in phun ah kan ruah cu. Mah nu nih timi cu electric te hna hi America ram lawng ah zungzal tein a um hi Taluk ram ka va phak in ka hngalh ee. Ka phone battery dih ko ti. Charge nak ka kawl i ni 14 chung electric um lo nak ah kan khawl kan tlawng ti. US kan um lio ah Pathian sinah lop bia chim awk ka rak hngal lomi cu GK tatta si ti. Kan nih US ah cun inn paoh GK tatta um lai i GK tatta um paoh cun rawl um lai ti kha automatic ah kan ruah ti. Taluk ram ka va phak tikah cun GK tatta hna khan um ti lo he. Rawl hna um ti lo. Chimmi ka nih chuak tukmi cu Bawipa sin i USA ka um lio ah Bawipa sin ah lawmh bia chim awk ka rak theih lomi cu tapherh hnawhnak si ti. Tissue te khi Anmah zong nan si ko cu tun thau tlung u law tapherh hnawhnak hrim um lo. Lai tongh an nan tongh hau ko. Lo lo me. Tapherh hnawhnak te hna hi US kan um lio hin aw Bawipa thluachuah si ti ka rak ruat bal bak lo ve. Mah tikah mission field ka va kal i Pathian thluachuah US kan comi ka rel ṭhan i mission field minung ka hmuh hna tikah hin thawngṭha an theih ve lo cun si kho lo timi sernak ka nei i ka tlung ti lo ee. Nu le pa u le nau hna kan fale hna hi kai va cawnpiak lengmang le si va zai hnawh lengmang hen min chuak bal lo cu tuahpi hna hau. A taktak hna an chimpi hna an hau. Cacun vong lan ning law Jesuh hi kan bawi a si taktak ko a si ahcun kan nunnak ah aho nih dah uk awk si? Kan Bawipa nih uk awk si cu si ko lo maw? Kan Bawipa nih uk awk si. Cu kan Bawipa nih a uk cang si si ahcun bawi nawl in kan nun cang cu. Tahchunhnak ah sin um nan lak. Sin um nan lak ahcun nanmah nih rian nan pek ning te nung cu chun hi tlak khi. Nan bank kong lawng aa ceih kho lo. Nan fialmi lawng ṭuan. US kan luh ka khan thong thong ka tla thong inn chungin kei cu US US phak ding han thong tlami ka si cu kei he thong tlak bak kan US rak fuh. Thong ka tlak khawh ni hrim cu nuam kho tuk. Kawlram umnak khan US thong tlak ka rak duh deuh ko cu. US thong ka tlak ka cun ca ka ṭial cu tu tiang te ka philh kho lo. Sin um timi ca ka ṭial. Keimah dirhmun kha ka zoh. Sin um cu zingka an hong tho i nupa farual a zin pawl cu hmunkhat ah lakphak ti an ding i sin um cu lakphak ti ding kho ti lo. Lakphak te kha va phio hau si ko lo ma. Chungkhar pawl nih chungkhar ṭhanchonak kong an ceih ani cu aa thlak kho ti lo. Cucu sin um pawl dirhmun si. A bawipa nih ṭhu a ti a ṭhu i dir a ti a dir. A bawipa nih khengṭawl a ti a khengṭawl a thil su ti a su kho. Khua ka ruat cu nai ngan zi lei in kei hi US ram ah hin sin um pei ka si cang lai hi. US pawl dah an ram kong an ceih lai kei kaa thlak kho ti lai lo. Ka hei ti. Jesuh hi kan bawi taktak a si. Kannih hi Khrih zultu a sin um taktak, a sal kan si taktak ahcun biapi kan chiahmi hi zeidah si awk si? Jesuh nih biapi chiahmi si awk si cu. Kan nun hi ho nih dah hruai awk si kan ti si cun Jesuh nih biapi chiahmi pawl nih khan kan hruai awk si nain nihin a piangthar timi Khrihfa pawl hi kan nunnak uktu hi Jesuh si lem lo. Kanmah seremnak nih khan kan uk ṭhiamṭhiam ko. Kan hakkauhnak nih a kan uk, kan pumsa duhnak nih a kan uk, kan vawlei thil duhmi nih a kan uk ṭhiamṭhiam i Khrihfabu tham hi cu caan kan pekmi a hlei a tangmi kha kan hei kan hei phawt ko cu. Lai lei sazam zamh khin dawkaw kan caan hi Khrihfabu caan kan hei zamh sawsawh ko cu. Biatak tein kan chim ahcun tuak hmanh u. Nikhat ah nazi 24 kan nei i zarhkhat ah ni sarih kan nei i Bawipa caah kan pek taktakmi caan tham cu zarh pahnih nazi pahnih lawng pei si ko cu. Cu nih cun u le nau hna, Khrih hi ka bawi a si taktak ko ti hi mi sin cu chim loin kanmah le kanmah hmanh hi kan i ti ngam taktak hnga maw? Jesuh nih nan ka zumh tikah nan ka biak tikah hin atu level hrawng hong ka bio tiah a kan ti taktak maw? A kan ti rua lo. Biahalnak panga cun Jesuh zulh man fiang bu tein maw Jesuh hi khamhtu ah na co? Sualnak i hngal in Jesuh dawtnak fiannak tiangin dah zumtu zultu ah na can? Misual ka si Jesuh nih a ka khamh ti tiang lawng khin dah zumtu ah na can si lo le aw Jesuh ma si Jesuh zulh man he zeizong vialte nunnak dihlak amah ca i surrender i tuah bak si ti fiang buin dah Khrihfa na can. Cucu Jesuh Khrih caah surrender i tuah si amah bawi a ser si ti fiang bu tein na pianthar si si ahcun vawlei kaltak nun na ngei ko lai. Na hak kau tuk lai lo. Thil biapi na vawlei mitin a biapi tukmi pawl kha an biapi lem lai lo. Zeicah Jesuh nih na nun hruai cu. Jesuh chimmi amah zulh man cu tihin si kan hnulei zong khan kan chim. Jesuh sinah cun mi tampi an kal ve. Aa mer i a thawh hna i ahohmanh ka sinah a rami cu ahohmanh ka sinah rat ti cu zulh ti si maw? Ahohmanh a ka zulhmi chanthar holh in kan si cu ahohmanh Khrihfa a simi zumtu a simi tipil ing dingmi cu ti he kan aa khat. A pa siseh, zeiti a nu siseh, a nupi siseh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, zeitin ti aa huat lo ahcun ka zultu a si kho lo. Bible le thiang pawl nih mi huat timi biafang pi ka zawn a hman hi cu ṭha rua lo ee ti an ceih khen te hna an timh. Sinain mah nih chimmi si caah khan a duhnak cu a fian ko caah tin chia ko si te an ti. Tu tiang te cu tihin an chiah. Jesuh nih cun chungkhar va huat kha a kan fialmi si loin biapi kan chiahmi kha family nakin chungkhar rian nakin pennak rian kha biapi deuh ah chiah lo a si si ahcun a ka zultu si awk aa tlak lo ti khi si ko. Pastor kan si bu hmanh in hin pennak rian nakin pawcawmnak rian hi biapi a va chiah fawi te ko kanmah pawl zong hi mu. Kei hna hi kha kan hnulei rami ka fale pahnih kha um cang hna kaw tangka hna hi kawl hau ding khin um cang cu. Pastor lahkhah nih le tam tuk lo hi mu nan theih ko. Pastor ka hawipa nih cun Sia Thawng pastor kan lahkhah he a tlawm bak ee a ka ti. Ziah hme nan nih bu cu bung lian ngang hme nan si ko cu tampi ni pe ko hme u ka ti. Nan i pe kho lo maw ka ti. Pek khawh lo khi si lo eh tangka he a tor kan ngei ko eh. Pastor lahkhah kai ahcun hell a tla hnga dingmi Khrihfa upa an tam tuk i ka zaangfak an fak. Upa kan ti hnawhchanmi hna si lo maw? Tangka tlawm ti lawng kan hmu. Kei hna hi kum khat ah thong 30 le thong hnih lawng ka hmu cu tu hi. Nan bu nih ron ka chap la ṭha lai dak te a tlawm tuk laklawh. Nanmah pawl hmanh dawk 70 cung lawng te nan hmu cu. Cu i Bible siang an thi deng kaimi pawl kan nih tu hi 30 lawng kan hmu. Nan hna hi a ngam hur ko zeitin dah nan siarem hnga ka ti hi. Si ko lo vai. Capo biatak kan chimh hna man lai maw? Atu US ah MDiv ka kai cu. Voi hnih ka nolh le leiba bak dawk thong 40 le thong hnih ka neih cu. Bible siang kan kai te hna hin ka dawle hna Lai ka hin kan kai bak lo. Tangka tam tak kan ti. Atu he 40 le thong hnih bak student lung ka la cu. Atu he doctor ka pe hoi. Ba la lo ning ka ti. Laimi rengreng he leiba he ka cawi lai PhD ka dih tiang ka cawi mi he ka print lai e siangkainak he vialte dok a dih tiah bu kip he bu khat hnu bu khat kan kuat te hna lai tiah tu ka kai hramhram dih bak cu kan lungre theih ning he mak homework kan tuah hin mu kai hna hi atu siang kai pa te khin mi kan cawnpiak dih hna in ka va ṭin lai homework ka va tuah lai cu dei le pahnih tiang ma khan nan nih cu nan hnar ko lai thaizing thing thei zei dah ka ah lai ti lawng nan ruat lai kan zingka khan nan choi lai kai kha zan khuadei kha kan cawnpiak hnga dingmi hna kong ṭha tein ka ruat lai i PowerPoint he zei he ka ra lai nan nih i sin nan ngai ko lai mah cu nan mah khala kha tam deuh nan hmu lai cu tu phu lo tak mi kha dah si phu lo tak mi kha si sihmanhsehlaw zeidah kan hei fian ve ti si ahcun aw Jesuh nih Luk 14 25 30 karah ahohmanh an si ah keimah a ka zultu nih cun thil dang tlaihchan nun hi an zor lai i sunparnak ca an i pe lai. Kan fiang ve. A har zong ah hin kan in chih. Kei hna hi sia thawng pastor tuan hi har maw an har bak ko. Foi te lo. Phungchim zong foi te lo cu. Tahchunnak nan kan dawt te kei hna. Tini kha tini kha civui a dih cu maw siakap na chim kha. Civui a dih bak khan Chicago ah ka hong kal. Ni cheu program ka nei i zan tim tiang. Pakhat bang ka ron mong i Indiana khi panga bak ah ka phan. Paruk bak in New York ah khual ka kalpi hoi hna cu kan chei. Zahan zan tim pakhat ah hotel kan phan. Zing paruk in ka rong zuang ṭhan i Indiana ah felfai te inn ka phak kha hlei khat si. Pakhat le cheu bang nan sinah ka ron i thawh ṭhan pali ka phan si. Nazi pasarih in ka holh ṭhan i pakua tiang. Har ngai. Mah nakin cun thingthei va ah va ṭin huar i TV zoh i thaizing va ah ṭhan i thong lei nga hmuh cu hlawk deuh cu. A cu thideng mit mit vuai lo va i thong thum hmuh nakin cun har tak cu vawlei hi ka dawl le tuak taktak ahcun. Sihmanhsehlaw kha kanmah kong ka kan chimhmi hna si loin Bawipa nih zeidah kan fial taktak ti si ahcun nan duhmi thil hi vawlei si caah hmaan ko Pathian hi hrut lo a theih ko lai cu mu. Sinain hi thil nak a biapi deuhmi Minung pakhat zungzal nunnak kong, zungzal helmei kong, zungzal nunnak Khrih nih a kan tuak biakmi vialte tuak tikah hin vawlei kum 60 chung te nan nun chungah hin nanmah ca i nun lengmang i hi rian sunglawi tlolhnak nakin cun nanmah tu nih hin a piangtharmi hna nih hin hi vawlei hi kaltak ko law sunparnak ca khin nung ko ti a kan fialmi kan si ko cang. Cacun kei ka chim ṭheo tawnmi cu keimah zong ka lung nan dong pah i kan nawl hna dan he tu ka ṭhumh lengmang. Tu level three ah ka ṭhumh. Level one cu kal bak u ti si. Mai kal bak u nan mui hi ka zoh lengmang kal dawh nan si lo. Cu atu hi level two ah ka ṭhum. Nan Khrihfabu tal hi damter u, i si lengmang hlah u. Nanmah rual va sik lengmang me zei bu zong ṭhang ding si lo. Nan nih al zong zei bu ṭhang ding si lo, i daw law thlacam mu law dam tein Khrihfabu kalpi u ti level 2 si. A level 3 nak cu level 2 zong nan ngai tuk lo, sinain atu cu nan ngaih pah cang level 2 hi cu. Level 3 nak hi cu hi tluk i tangka nan duh ko si si ahhin cun kawl lawlaw law tangka tal in Pathian rian ṭuan u. Atu khuaruahharmi cu thingthei dawr bak i thlakhat thong 30 hmumi nan um ko cu. Ka dual in cu Kawlram tangka zong si lo US dollar bak thlakhat thong 30 hmu e. Piakhat hmanh zong thawhlawm kai ve lo e mah bank rumro kai ter phun hi cu Pathian hi i lawmh lo cu chim lom chiat a kan serh cang te lai te ka ruah ko keimah nih cun. A kan piakmi thluachuah hi pei kan mah ca rumro kan hmang i amah nih a kan duhnak cu hi vialte kaltak i sunparnak ca nun do si cu. Dot thum ah hin na duh si le level 1 i ham mu keimah cu level 1 ka duh bik. Level 2 level 3 tu an um lo in um hlah. Tho bak ko thawhlawm nan thawh zong nan hmai hngal hlah. Ṭha tein Pathian sinah thla cam mu law Bawipa tu thla thong 30 na kan pek ca kan i lawm tuk thong hra na kan pek ca kan i lawm tuk thong hra hi USA kan herh lo New York zong nan herh lo nan nih khua le bang hi cu cuti ngai i Zei si inn man a fah tuknak khua zong si lo cu. Thlakhat hna i thong nga cung a hmumi hna hi cu nan herh lomi khi sang cu thong nga cung paoh khi Pathian sinah pe ko a dang vialte khi cu nan herh zat te lawng khi hmang u. Tha ko hnga lo ma? Nan thawhlawm hna le in aa let ko men cu ko. Bawipa pennak ca santlai ding nan si. Van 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 lan ta hmanh ning mu. Ahohmanh a ka zultu an si kho lo ti 27 nak zoh law a vailam tahnak kha zeiti aa put i a ka zul lomi cu a ka zultu an si kho lo. Vei lo ah youth director ka si lio ah thlacamnak tlang kan kal i vailam tah tung put ding khan chiah cu cu rawl ulh thlacam se paṭam se vailam tung put hau cu kan naupa nih ka put lai ti si ka duah Cu Jesuh nih vailamtah tung pu ti si na put hau ti. A put ti paṭam pah khan niam taktak hoi cu an vailamtah tung khal a fung sau. Cho put bak han put a u thong put khawh ci si lo. Chiata ko Korean nu nih la te se ka te lamtang kan hlanh. Luk 14 27 nih hin vailam thingpi i seih i vahnak kip i put khi kan fialmi kan si lo. Kan kaltak khawh lomi thil vialte hi kaltak in Bawipa caah nun i hrem si ko. Nunnak i pek si ko. Vailamtah aa put i a ka zultu cu a zultu si kho lo. Nannih lak i pakhat khat nih aw tuan deuh kha si cang ka nolh ti lai lo. Hika zawn ah Jesuh zulh man cu zeidah si? Chungkhar khar nan dawt bikmi hna nakin hin sunparnak rian hi biapi deuh. Ko lo maw? Vawlei thil na tlaihchanh lengmang mi hi kaltak in na vailamtah i put sunparnak rian tu hi hmai ah kalpi ko. Cucu a ka zultu hna nih an nundan a si. Cacun Jesuh nih timi cu si ka sinah rami cu a pa seh, a nu seh, a nupi seh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, cunglei vialte khi cu kaltak a fawi pah ko lai. Nupi hna kaltak hi kan foih ngai ko he Laimi hi. Fale kaltak zong pi pi kan chia lem lo. Si ko lo me. Nu le pa kaltak hrim cu ka nu le ka pa he ka philh hna nak he a sau tuk cang. Ka pa ka hngalh lo ka ra thi ti tluk bak in khin ka pa thi hi 2022 kum thar ni bak ah thi cu. Kan i hmuh lo nak hram sau tuk i ka nu le ka pa hmanh ka kaltak hna ti tluk ka si kei. Jesuh ka zulh ruangah si lo a philh bak ka philh ko hna. Nu le pa hna, u le nau hna, nupi hna, fa hna kaltak har men lai, a fawi men lai. Sihmanhsehleh har tak mi cu si, mah le mah i kaltak hi si. Mah duhmi kaltak har taktak. Ka dawr na sushi dawr nan duh tuk ko mipi kaltak Jesuh zulh timi fawi bak lo cu. Zulh lo fawi deuh tuk. Zulh lo fawi deuh tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh hi sunparnak rian caah zumtu a kan kawh tikah hin mah saram ning in zul ding ahcun a kan kawh bak lo. Amah ti ning te zul ding si ko. Aa huat lo ahcun a ka zultu si kho lo. A vailamtah kha aa put i a ka zul lomi cu ti a ka zultu si kho lo. Jesuh zulh taktak, zultu taktak si tikah cun kan nunnak ah Jesuh nih a duh a rem lomi tampi hlonh au cang tawn. Kan nunnak ah hin Jesuh nih a duhmi an um, a rem lomi tampi an um, si ko lo maw? Zultu kan sinak ding caah a dawn khanmi thil tampi um i Jesuh ka zul cang taktak lai ti ahcun Jesuh nih rem lomi nun vialte kha zeitin kaltak hna a hau tawn. Keimah ka hei fian ve ning ah hin cun ka duh set lomi cu kaltak nun kan ti khin zuva phiat hrawnghrang ka lo mei cheuhra cheukhat chia tawn lomi nih cheuhra cheukhat han chiah hrawnghrang ah khin kan i lunghmuih tawn deuh mi khi ka duh lo. Na nunnak hmuitinhpi hrimhrim thlen kha Jesuh nih rak kan duhpiak mi si. Zuphiat hrawkhrang he si lo. Cawnpiaknak kal fatin te sia thawng zu zu dingmi hi hal tlang hnga maw dan ka hal tawn e. Ai Reverend Hoi Cung Tum hal te o, Hre Kio hal te hna o. A zu din kong hrimhrim kha ceih ko huam lo. Sunparnak kong tu ceih usih. Pathian nih sunparnak ca sermi minung hna nih zu a dingmi hi van kai lai maw hal tla lai maw ti hrawnghrang i ceih peng kha caan zong paam. A duh le va kai ko seh, a duh le va tla ko seh. Ka hei ti tawn ko cu. Cuka zu ding kha nek bia si lo in khan kan i buaipi mi kha a va niam tuk i Bawipa nih siseh a kan timi kha aa hlat tuk i Dr. Hla Aung nih kan chim cu German ah PhD pakhat pa kai kho kum li nak bang aa phuak te zia aa phuah khua a ruat i mirum rawl ṭilṭawt a charmi uico kha a sen ma si hnga a nak maw a rang dah ti a tuak i kum khat chung a tuak a thei lo aa phuak. Laimi Khrihfa kan sinak ah hin vailam tah tung put i mah duhnak kal tak i Jesuh ca kalnak ding kong kha ruat dong tin zu din hi van kainak si hnga maw si hnga lo ti ngakchia hi an thih ka hel tla hna sa van kai kan mah rian si lomi tu khan kan va buai kan rian taktak tu kha kan tlolh. Cucaah cun Khrihfabu zong i ceih usol ṭha ruat te ka ruahmi cu nai Henry Van Ceu, Van, Van Ceu nih a kan cawnpiak thawngṭha chimmi ṭha ngaimi cu Laimi hi zumhnak a biapi mi ah kan i khat dih ko nan ti. Zumhnak zong si huaha lomi a ṭeng nge kan i dang ti. Mah kha Lai chat cu zumhnak hrampi kong kha kan hei hngal lo i a ṭeng nge te tu khan kan va si i kan i ṭhen lengmang tawn e. Khrihfa zumhnak zong he zei huaha si lomi tu kan va buai i Jesuh nih buaipi ding ah kan timi tu khan kan buai tawn lo. Cucaah cun nunnak ah hin zultu taktak nun cu hneksaknak fak chung hna phak a si tawn i hremnak, ṭhennak hna, thahnak hna ton a hau tawn ko. Khrihfa maw zumtu si. Keimah zong he atu tiang te he Pathian nih zeidah kan ruah piak hnga ka ti Laimi hi Khrihfa kan si ruangah hrem kan tong bal rih lo Laimi hi. A hleice tein Hakha Thantlang hrim hi cu Khrihfa kan si ruang tun cawisan kan i hrem kan tong lo. Na zumhnak ruang han chun hlan te zong an in hrem i rawl zong rawl lo zong na um bal lo cu ko lo maw? Kan lam a tluang tuk. Kan lam a tluang tuk. Zumtu taktak hi vawlei nih na kan fuat ding khi rak si. Zeitik ah khan dah hrem kan hei ton hnga tiah cun vawlei hi na ralchanh taktak cun harnak na tong colh ko lai. Vawlei na ralchanh ahcun. Cucaah tahchunhnak na vailam tah i put law kanmah contact tein ka hei chim lengmang ko e. Kha rian kha a sual bik tinak cu si lo faw. Na vailam tah taktak i put law nihin ni na rian hna hi kaltak hau men ko lai cu. Nihin na rian na kaltak na thaizing na ka bil pek awk na ngei ti lai lo e. harnak na tong colh ko lai cu. Yan hi nih a hal dang na ton lo kan ti si ahcun na vailam naa put taktak lo ca si ko cu. Cu tikah sia thawng nih harnak ton a kan fial te ma ruat lai u cih. Biapi kan chiahmi hi kanmah seremnak deuh si ko le nau hna. Zultu taktak si tikah cun fahnak, hremnak, harnak hna Jesuh nih biapi ah a chiahmi thil kan fuh ruangah kanmah ca i biapi mi hna kha kaltak a hau i cu tikah cun mi zeidah an zam tawn? Zultu deu pawl cu mah le mah kaltak, mah nih biapi chiahmi biapi ah chiahmi thil kaltak a hauh tikah khan zultu deu pawl cu zeitin a si? An va zam tawn. Mah caah cun zultu taktak le zultu deu kan i dannak cu serem tein hnangam tein Pathian thangṭhat chung cu kan i khat ko nain mah duhnak kaltak a hong phak tikah khan a deu cu an kaltak duh ti lo an zaam tawn i a tak pawl cu anmah le anmah an i philh i Bawipa caah zei si khum ah ti an kal tawn. Kan hnu le zong mission kong ah kan chimh hna kha Orissa state ahcun ka va kal ding. Khrihfa bak cu an rak thah hna i an zaam i tlang cung khan minung 19 khan ṭhutter hna an ti cu pakhat pa cu ka hawipa zong an ṭhutter ve ti zun khat hnu zun khat bak lai meithal in kah hna ti cu ṭhut bu te cun an mit bak in an hmuh. Mah cu a mit te a hmu ko mi hna cu tu he thawngṭha caah khan nifatin te kha inn kip ah phung an chim ṭhiamṭhiam. Mah cu atu hi missionary a kan lak hna cu mu. Annih cu bawmtu an neih lo ca khan nazi panga tiang lo an thlo. Nazi paruk ah inn an hong phan, an i kholh le nazi pasarih zan an nei. A von muih bak khin phungchim an vak cu. Thli tein mi inn an va king i phung an va chim hna. Mah cu atu he lahkhah kan pek hna te khan local kha hau ti lo. Full time in Pathian rian kan ṭuan kho. Ka hal hna cu mi hi an rak in thattu hna pawl hi khua nan um ti maw ka ti hna, an um ko an ti. Mi nan chim lai tikah hin in that ṭhan ko hna hnga lo maw ka ti. An kan thah khawh ko an ti. Nan ṭih maw ka ti hna, kan ṭih ko an ti cu. Hodah ka dawl hna minung fa thih ṭih lomi cu kan um ruang hnga si ko lo maw? Kan ṭih ko an ti. Ya si ahcun mission rian cu nan ṭuan ko ka ti hna khan dakaw Jesuh fialmi a si. A phu ko tiah kan ruah. An hei ṭuan hnawh chan kho si an fianmi cu Jesuh a kan fialmi a si caah hin kan nun kan pek zong a phu ko tiah kan ruah. An ti dawh an ṭuan cu a fawi maw? A fawi lo. Zumtu deu pawl cu Hakha Thantlang u law hrem lo hmanh an kan zam hi. Thantlang Hakha kan hei rum ning kan i nuamh ning kha ruat ko. Khat tluk ah aa nuammi hmanh kha kan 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 lung si lo i Malay ah kan zaam i Malay in khan Lai lei inn ṭha ṭha nan han sak i cu zong cu nan i lung si hoi lo US ah nan lan hnih kan lan hnih. Kei hna Kawlram ah ṭha tein tang 16 ong ko mi dakaw US i thongtlak i rak luh kha ngamh deuh cu. Vancung khua hi kong hi kan ceih te ting cun Bawipa hmai ka khap te bal lai lo ka ti. Sikap nih a van theih lai ka hawipa Bawi Hlei Thang kan ti. Atu Rangoon i No Chum te Doctor No Chum te sianginn ah khan zeidik si cang te sikap a reng sang ngai cang. Student din phunphai khi si rua. Oh. Hawikom ṭha tak kan si. Tanghra kan ṭhu ṭi cu. Hawikom timi hi tanghra hrawng ṭhut ṭimi kha a ṭha bik cu. Ngan hnu i hmuhmi cu ṭha tuk lo. US ka phak ka kha anih cu Indonesia hna mission kal cu. Indonesia cu vawlei cung i Muslim an tam biknak ram si. A ka timi tu tiang ka philh lomi cu. Ka tu a thong ah nangmah bantuk Lai paza kan in timi Buddhist ram bak ah Pathian nih an chiah i cucu zamtak riangmang i thawngṭha kan chimtu US rampi i Khrihfa ṭha hna nih serciami i theipar ka va ei lai ka va thi ko lai ti cu zeitindah Pathian hmai na khah lai a ka ti cu. Tong hmanh u. Atu tiang te hi cu ka hawipa Bawi Hlei bia cu ka thinlung ah mei al al peng ka philh kho bak lo. A ka timi cu ka dua kei cu san ka tlaih zong tlaih lo zongah Kawlram Khrihfa ram a si lomi ah Bawipa nih a kan chiah tikah tinhmi a ngei lai i Kawlmi vialte thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah ka nun ka pe ko lai tiah a pe bak. Rangkun ah khan Kawlram lah kha cun nan theih ko khe thla khat ah hin dollar atu tang ka thlen lebang cu tingli he zeizat dah si hnga atu dollar in 60 hrawng si ko lo ma thla khat ah ting hnih ting thum te khin an um ko tu he kan i ṭhennak he kum 30 hrawng si cang a nung ko kei zong ka nung ve ko. Mah tikah Bawipa nih a kan fial taktakmi rianpi kha zultu taktak nih cun ṭuanvo an lak. Zultu deu pawl cu Bawipa fial takmi rian kha ṭuanvo lak caan a phak tikah khan an i theihter lo. Kawl holh ka duh tuk mi cu Kawl hi rem cu an si setsai lo nain holh hi ṭha tuk i Kawl holh ah ka duh tuk mi cu a chawngkhu ti khi si. Lai nih zei kan ti he chawngkhu he? Laimi cu ṭhancho ding a fawi lo kan holh hrim a um lo mi tam tuk cu. A um lo cang hnu cu kan i chim ti lo cu ko lo. A chawngkhu te hna khi a ṭha tuk e. Lai holh a um lo cu. Nan fiang tuk Kawlram rami cu ti. A chawngkhu timi cu kha CCBC nih ṭhutdan kan thiat lai kan biakinn vialte kha thianh kan duh i ṭhutdan kha leng chuah ding si. Kan chat chairman pa nih thawng hong thanh nih tlang rian hon i thawh ko i a ṭhutdan chuah taktak kha felmi pawl nih khan thlen chuak lakin an hei chuah ko lai i tlang rian ṭuan chung vialte kha a busy bantuk lai lei chawnh hau bantuk i umter ṭhutdan pakhat te zong cawi sual ve lomi tlang rian lim hnu i inn ṭin mi pawl kha Kawl pawl a chawng khu timi a si. Bawipa sunparnak rian ah hin zultu taktak pawl cu mi nih hngalh lo zongah an i pe bak i pennak rian ah khan keimah ka rian si ti an ruah. Ahohmanh zong nan fial lem hna lo. An vailamtah an i put. Sihmanhsehlaw zumtu deu pawl cu pennak rian ah khan zeitin an si? Chawng an khu. An i theihter lo. Harnak taktak ing tiang an cun Jesuh kha an zul huam lo hrimhrim. Zarhpini pumh tiang hrawnghrang, thawngthanh tiang hrawnghrang cu an tui ngai ko nain khan Bawipa caah vailamtah put a hau cang ti an i theihter ti lo. A chawng an khu. Khakha tuzan kan le kan lesson he a palhmi piantharnak sining a si. Cucaah cun biahalnak paruknak cu Jesuh nih amah zultu ah aa tlak lomi hna sining a chimmi chungin zultu taktak sinak ding caah zeidah Khrihfa kan nun ah hin a har bik hnga tiah na ruah? Jesuh nih a kha zultu taktak cu a nupi a chungkhar vialte nakin keimah a kal tak ngam lai. Solomo a vailam ta a put lai amah le amah a philh lai amah duhnak kha philh lai i Bawipa duhnak tu kha kal lai. Nangmah pumpak ca tah zeizawn dah naa harh bik hnga? Kanmah pumpak ca zong a har bik lai cu USA cu mah le mah philh hi si ko lai. Solomo a nuam tuk tikah halnak pasarih a lan ning law kan caan a dih. Jesuh na zumh ahcun vawlei na pumsa nunnak ah na duhmi thluachuah a tling lai ti hi Baibal cawnpiaknak a si maw? Vawlei in thluachuah na hmu hrimhrim ko lai, na fale zong thlua an chuak lai, nan rum zong nan rum kho, a nuamh zong nan i nuam lai, nan chungkhar nan tlamtling lai timi cawnpiaknak hi Jesuh bia a si taktak maw? Jesuh na zumh ahcun vawlei na nun hmanh hi na sung kho ti tu hi dah Jesuh cawnpiaknak a si. Jesuh cawnpiaknak taktak cu Khrihfa na si ahcun na dam lai, na rum lai, na ṭhawng lai, thlua na chuah lai ti si lo. Jesuh cawnpiaknak taktak cu vawlei ah na ka zulh ahcun nangmah le nangmah naa philh in na vailamtah naa put hau lai hi ti tu ka si. Vailamtah tung put dingah ready buin zumtu na si maw? Jesuh nih zeitin ti keimah ruangah an in hrem hna lai ti. Keimah ruangah hin vawlei hin na suffer bak ko lai, na temtuar bak ko lai. Cucaah nang cu vawlei mi na si lo ee. Mark 4 16 17 ah a dang cu lungtamnak a tlami bantuk an si. Bia cu an theih cangka lunglawm in an cohlan. Asinain an chungah khan thuk a pil lo i cucaah sau an rau lo. Cu bia ruang i hremnak siseh, harnak siseh a hung um tikah Zeitin ti? An i ngol zau. Thawngṭha an chim hna pianthar cu an i foih tuk ko nain kha an theihmi thawngṭha ruang i nun a herh caan a hung phak tikah cun zeitin an i ngol colh ko ee. Kanmah USA contact kan chim si ahcun u le nau hna Khrihfa si hi kan business kan innchungkhar khar pawcawmnak a ṭhih lo tiang cu Khrihfa si hi fawi ko nain kan business hna kan innchungkhar khar hna harnak tong ding dirhmun tiang i thawngṭha ṭanh cu har ngai men lai. Sihmanhsehlaw a zumtu taktak hna cu thawngṭha ca i temhtuarnak inn kha an i thim zungzal. Johan kuat khat dal hnih cang hlei cang hlei kua ah ka dawtmi ka fale hna caan donghnak cu atu hi a si. Khrih ral kha a ra lio tiah nan theih i atu ah hin Khrih ral tampi an hung chuak cang. Cucaah cun caan donghnak cu atu hi a si cang ti kha kan hngalh. Hi hna hi kan bu chungmi ngaingai an rak si bal lo. Cucaah an kan chuahtak cu a si. Kan bu chungmi ngaingai kan rak kha rak si hna sehlaw cu kan sin ah hin an um peng ko hnga. Annih cu pakhat hmanh kan bu chungmi ngaingai an rak si lo ti kha a fiannak hnga annih nih khan an kan chuahtak. Pennak rian taktak ca i nunnak pek a hauh tikah cun Khrihfabu chung ta a si taktak lomi hna nih cun an huam ti lo. An kir ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw Jesuh chungkhar taktak nih cun pennak ca nunnak pek, retheih a hauh, mah duhnak hna kaltak, mah chungkhar hlawknak hna kaltak a hauh tikah khan a hauh zongah khan zeitin fek tein an um ko ee. Mah thai hlei khat paruk. Keimah kong ah lungawṭawmnak zeihmanh a ngei lomi cu a ca lunglawmh awk a si dah tiah a leh hna. Lungawṭawm lo tein Jesuh caah tiah ti khotu cu zeitin seh lunglawmh awk an si. Mah thai 24 pakua pahra. Cun mi nih an in tlaih hna lai i dantat awkah an in chanh hna lai i an in thah hna lai. Keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Cu caan ah cun mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Vawlei nih hin ka thawngṭha biatak hi a ral caah hin vawlei le zumtu cu zeitin an i daw kho lo, nuam tein an kalṭi kho lo. Keimah ca nan nun si cun vawlei nih an huat ko hna lai. Nun nuam lo saram lo an tuah ko hna lai. Khrihfa si hi vawlei ah pumsa herhmi thluachuah vialte conak si loin hremnak tuarnak nun chung i chungah kal ding nun a si tiin na ruat bal maw? Cu cu timhcia in Jesuh na zum maw? Khrihfa si hi van kainak a nuam taktakmi vawlei ah nunnak va phak si loin vawlei ah hrem harnak tuarnak chung i Bawipa ca tu ah a sunglawi tukmi kan chan vialte hi si khawh chung a nung in pekchanhmi raithawinak in temhtuar nun in Bawipa sunparnak ca kal i zungzal nunnak lawmhnak hrawmh ve dingmi nun tu a si ti hi na ruat bal maw? Cucu fiang bu in Jesuh na zum maw? Jesuh zultu na si ruangah temhtuar ding sungh a herhmi, kaltak a herhmi, hlawt a haumi, tuah bal lo nu, tuah bal lomi hna, tuah thok a haumi, harnak aa telmi, na siaremnak le na hnangamnak a hnursuangtu ding dirhmun na phak caan a um bal maw? Jesuh na dawt ruangah lunglawm tein cu thil vialte cu na kaltak tawn maw? Lung awṭawm in dah na um tawn? Bawipa caah i pek taktak a phak caan ah hin u le nau hna lung awṭawm he fawi te kan lung awṭawm dih ko. Jesuh nih mah lio na lungput khi zoh in a caah lunglawmh awk a si an ti lai maw? Ka zultu si awkah aa tlak lo tiah a timi zumtu dirhmun dah na si hnga? Na thinlung kha an va te check ve tuah. Zultu 12 hna hi hote dah an si? Khi vialte khi an si. Zultu 12 he an zapi te Jesuh caah An thi dih. Zei ruangah dah an nunnak an pek ngam hnga? Minung an si ve ko ṭung. Kanmah bantuk an rawl zong an rawl zong ṭam ve, rum zong an duh ve, nomh zong an duh ve ko. Nihin kan duhmi vialte an duh cio ko. Carson siangbawipa te nan nihin kan tlaihchan tukmi US ram hi an tlaihchan tuk ve ko. Ziah an kal tak ngam. Jesuh Khrih pen Jesuh Khrih kha ho a si an fiang tuk e. Zeidah tuah hna seh ti a kan duh ti kha an fiang tuk e. Zei ruang dah vawlei hin a kan chiah ti kha an fiang tuk e. Cu cu fiang bu tein Jesuh an cohlan. Cucaah cun Pilhul nih a timi cu Khrihfa deu tampi ruangah hin zeitik hmanh ah pennak rian hi a karh bal lo ee. Nanmah CCBC Khrihfabu minung 300 ruangah hin pennak rian karh thang lai lo. Nanmah CCBC 300 lakah hin Khrih zultu taktak amah le amah aa philh i a vailam tah tung aa put taktakmi zumtu pakhat ruang tu ah khin pennak rian a kau deuh dingmi si. Cucaah cun Jesuh nih si hna seh ti kan duhmi cu amah a va uar sawhsawhmi zarh fatin te thangṭhat a ra sawhsawhmi si loin amah zultu taktak siter a kan duhmi si. Cun u le nau hna kan thawngṭha hi contemporary gospel chanthar ngaih nuammi thawngṭha sawhsawh si loin Jesuh cawnpiaknak taktak hin va kir ta u si law luanciami kum thong hnih Jesuh cawnpiaknak kha va phan ta u si law khi zumhnak khin kan zumhnak hi thok ṭhan u si law kan Khrihfabu hi kanmah ruangah si loin biatak ruang kha a nung a ṭhawng lai i pennak ca san tlai ko lai. Nanmah chungkhur kha nangmah pumpak zong hi Bible biatak ah khan na kir ṭhan i kha Bible biatak ning in Jesuh na zulh ṭhan i Jesuh cawnpiaknak kha fiang bu tein zumtu na si si ahcun kanmah minung na minung hawi nih cawisan na hau lo. Bawipa nih a pennak ca an cawisan lai i aan hman lai i nan family zong nan chungkhar zong aan hman hna lai i pennak ca san nan tlai ko lai. Cun Johan nih ka fale hna hi biatak chungah tak in an um timi hi thawng theih hi a nuam bik ko. Kanmah CCBC Khrihfabu chung zongah hin kha Khrih cawnpiaknak biatak chungah a um taktakmi zumtu chungkhar kan um ahcun cu thawng theih cu kanmah ca zong a nuam lai i Bawipa zong aa lawm ko lai tiah ka ruah. CBCUSA zong hi minung thong 32 hrawng kan si. Khual pawl sin i introduce i tuahnak hrim cun ṭha taktak. Mizoram hrawng von kal i CBCUSA hruaitu bak ka si ti a nuam tuk cu. Zeicah USA thong 32 phu timi cu ngan taktak cu. Kai ka nuam tawn lo, khua ka ruat tawn. Mi he kan i ton hna khin CBCUSA mission director si, youth director si tiah theihternak an ka tuah ah khin mi nih khin Kawl hon cu a ṭhin an kan ci tuk tawn cu. Khua ka ruat tawn. Hi minung thong 32 bu hi porhlawt ruamkaipi awk tlak maw? Hi thong 32 member hi hin Khrih zultu taktak pakhat te tal kan va um hnga maw ti tu khi khua ka ruat tawn si u le nau hna. Mah ca cun youth director ka si lio zongah a tampi khin message kan au kan aupi ko lai ka timi hna cu Lai mino hi an zapi te cu thawngṭha kan chimh khawh hna lai lo caah hin CBCUSA ram chung hin Khrih zultu taktak panga te tal an chuah khawh nakhnga thlacam sual zuam ko seh ti hi ka message si tawn. Ca cun u le nau hna thawngṭha phunphun in kan ngai ko nain Jesuh biatak ah hin nanmah saram ning tein le nan duh ning tein nan nun hlinghlun te kha i nunpi in biapi nan chiahmi zong thleng lo tein ka bia ko u ti hi Jesuh cawnpiaknak um lo. Jesuh nih cun ahohmanh nan si ah keimah zulh a ka duhmi cu nanmah le nanmah nan i philh lai, nan vailamtah nan i put lai i nan ka zulh lai ti. Cu fiang cu Jesuh cawnpiaknak fiang bu in Khrihfa kan si maw? Kan si lo sual cun tuzan ah va ṭin u law thlacam bu tein Jesuh nih a ka zultu si awkah an i tlak lo timi a chet vialte kha va ruat u law kei hi zultu si awkah aa tlak maw? Ruat bu tein kan cawnpiaknak kha thok hna si te kan sawm hna. Thaizing kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh.